15. Ada ngelah nomor 15, Dé? Ngelah kode apa? Nyan jam 2 main ah. Beli ada ngelah nomor 15, Bu. Apa nih, Ban? Nepukin Madé jani mirip 87 lah. Nah, nyanan jam 2, Ban, main. Nah. 87. Nepukin Iban. Nomor apa sih 87? Oh, mirip Bang nak bagus. Apa nih bagus, ya? Wih, Pak, demen ngalih nomor. Kerjain lah. Dah, ya, Bang, ini sih. Bos. Oi. Kenapa, Bos? Ini maksudnya apa nih? Menang nomor, menang kode-kode aja. Mau di ini, udah ngingu mana? Ketahuan lagi gedé. Gau. Tawang, tapi kenapa, Dut? Gedé. Lo ngedit. Lo ngedit. Iba bilang ditu nunas nomor manang cukup 1 M. 1 ember? Sekan 1 ember. 1 miliar. Seken suba. Seken. Syarat aluh, Ben. Misi syaratan ti. Iban TK, mogo ping telu. Tantang lamar gaé, jeng. Kéngkén caran? Aluh mo, nyanan jam 12 ditu ada senderan, jam pipis satu. Nah, ini bos mana nah? Nah, ingat angka jam 12 nah. Nah. Lah, lah, lah. Langsung, lah, cukup lah, lah. Ini dah. Oh, ini, ini. Yang jam 12, ini tebus, Bang. Nah, nah, yuk, yuk. Wah, kembun air, teh. Dini antang Puspa nah. Nah, namun ibu hidung, jemak pipis. Puh, ada lagi sama orang. Wih, dini je tanang ada pipis. Nah, jani Puspa ngidung. Jemak kema lah. Lah, lah, lah. Siap. Akan siap nih, dong. Tuh, ini kan jadi nih. Hai. Tadi apa musibah? Aduh, Pu, jangan ini bacura. Tuh. Pulang, pulang, pulang. Dia ada nang jago. Iya. Itu. Wih. Eh, ngéngkén, ngéngkén. Majaguran. Kurang nomor majaguran? 26. Dia minum alih. Bila belum nomor. Nah, nah, majaguran lu mah. Nah, nomor lu. Eh, aduh. Majaguran.